Halo guys, jumpa lagi kita di video part 2 untuk pemasangan frame ataupun folding bike brand Light Pro Prius Master D ini. Oke, item yang pertama aku akan pasang ialah headset nih. Headset bearing untuk Prius Master D. Oke, jom. Oke, ini dia barang-barang dia, headset nih. Dan kita akan pasangkan dia. Cuma aku tidak beli special tools untuk pasang headset. Jadi aku coba pasang menggunakan cara kampungan ataupun cara klasik, menggunakan tukul ataupun beruti buruk. Oke, mari kita pasang perlahan-lahan. Oke guys, first kita akan pasang nih untuk bagian bawah headset frame nih. Sebelum itu kita letak grease dahulu. Wah, kita letakkan grease di sekitar tepi frame nih. Tuh, pasangkan. Oke. Oke, masuk. Down guys. Ini untuk bagian atas, bentuk dia sama juga. Kita tempelkan grease di sekitar nih. Oke, masuk dengan cantiknya. Oke guys, item seterusnya yang aku akan pasang pula adalah crankset nih. Oke, kita pasang ceramic ball bearing nih dulu. Apa? Bottom bracket dia dulu. Kita letak grease di tempat gigi-gigi ini. Oke. Oke, lepas tuh sebelah sini pula. Oke. So, kita ketatkan. Oke. Alright, next kita pasang quick release clip nih pula untuk seat post. Oke, ini plastik penting supaya tuh seat post tidak calar. Oke, kita pasang ikut ruang lubang nih. Ngam kah? Oke, ngam. Oke, bismillah. Next, kita pasangkan crank dan chainring nih pula. Oke. Oke guys, settle. Pasang nih. Oke, next part kita pasang hanger. Oke, hanger down. Next. Alright guys, untuk headset bearing nih aku sudah berjaya masukkan dia. Sengsara juga lah sebab tidak alat kan, main manual apa. Lepas nih kita akan pasang fork nih pula. Aku sudah sukat siap-siap, nggak tahu muat ngam kanda. So kita akan potong fork nih dan pasang fork dulu. Oke guys, ini dia fork ya. Setelah dipotong sepanjang inilah,
kita ikut size asal nih aja, fork asal dia nih. So kita timbang dulu, dia kurang berapa gram. Oh, ini berat dia sekarang 293 gram setelah dipotong sepanjang ini. Oke guys, first kita akan masukkan ini dulu, apa nama dia nih, screw expanding apa, mounting ke apa entah. Kita akan masukkan di dalam nih. Lepas itu kita akan ketatkan dia melalui screw nih. Bila pasang nih, letakkan grease dulu. Sorry lah guys, peralatan untuk servis apa pasang tidak cukup. Jadi kita main begini aja lah. Oke. Oke, ini pun kita letakkan grease juga. Masuk dalam nih. Dan headset paling atas nih. Oke, ini handle post. Oke, boleh ketatkan. Oke, tapi ini pula. Sekarang kita pasang M handle nih. Oke, dan kita pasangkan seat post nih. Tapi sebelum pasang nih, karena pasang nih dulu saddle nih. Dan lepas nih kita akan pasang rim dan tayar. Guys, untuk tayar dan rim nih sebenarnya aku sudah buat antar di workshop. Suruh dorang pasang sebab aku tidak beli tiup hari itu. Jadi ini sudah pasang lah kedai buat. Oke, untuk wheelset belakang nih kita pasang keset siap-siap. Oke, ini dia keset dia daripada Meroka 10 speed 1136T. So kita pasang nih. Oke. Jointed dan screw dia. Special tools dia. First time aku guna nih. Ngam kan nih? Ngam lah. Oke. Settle. Oke, untuk disc brake aku pakai brand Snell nih. Dan tidak akan memakai yang original dia. Ini untuk mengurangkan berat sedikit. Lagipun nih ada color hitam sedikit lawak. Kita pasang siap-siap pakai screw yang dia bagi free. Oke, settle. Kita pasang depan punya rim pula. Oke, settle untuk pemasangan disc brake. Sekarang kita terbalikkan dulu. Kita pasang dulu rim di basikal nih. Lepas itu baru kita akan pasang crank dan lain-lain lah. Oke. Ini dia parts quick release. Ini quick release standard dia.
Alright. Oke guys, sekarang kita pasang crank Bolani ini. Bismillah. Ini ada ketat sedikit. Oke. Sebelah pula. Oke guys. Cap nih. Seatbelt pasang chainring nih. Oke, next kita pasang nih shifter dan brake. Oke, shifter cable jack wire. Oke, sambung brake depan dulu. Ini tidak perlu pakai, dia direct terus. Oke guys, next kita akan pasang RD ini, RD Tiagra. Tapi sebelum itu aku mau tukar dulu nih dengan seramik puli ini. Oke, settle. Ini ada lama sedikit lah dia putar seramik kan. Yang ini bagian puli dan atas nih boleh pakai 13 pula nih. Boleh ubah lagi besar. Tapi sekarang aku pakai 11T ya. Oke. Siap pasang. Itu dia sudah siap pasang, tapi stand aku stand di sini tidak nampak lah pula. Pasang dulu nih. Oke guys, terusnya kita coba pasang rantai ini pula. Oke, ini dia rantai dia. Kita try pasang dia dulu, nanti baru kita adjust balik. Oke, rantai sudah siap pasang. Kabel ini nanti kita urus paling terakhir, last. Oke, so kita akan sambung brake belakang lagi. Brake belakang. Oke, tidak kena brake. Yang ini pula kita akan ikat pakai kabel tie sahaja. Oke, cantik. Alright guys, seterusnya kita akan pasang grip nih pakai sabun. Oke, settle sebelah, tapi dia punya tulisan nih
Setanggal pula. Pakai tangan pun boleh setanggal. Kita tambah tanduk di ujungnya. Macam manik wang. Settle. So ini pun kita tambah tanduk. Okay, next. Okay guys, next kita pasang nih pedal Light Pro. Oke, next kita setting rantai dia. Tekan dulu. Sampai dia smooth. Bawah nih. Bawah nih juga. Sampai dia bergerak rata. Macam itulah yang aku belajar di YouTube. So kita tes seperti itu ya. Oke, ada sedikit kasar. Oke, bolehlah. Cuma rantai ini rasanya mau potong 1 atau 2 link lagi. Sebab tadi aku pasang dia, terus pasang macam tu aja. 116 link tanpa potong ataupun tambah ngam-ngam. Tapi macam boleh potong 1-2 lagi nih. Supaya dia kencang sedikit. Ini pun kencang tapi macam ada longgar sedikit. Oke. Oke, ini kita boleh potong pendek. Tanpa panjang. Kita potong pendek sedikit. Tepit klip nih. Oke, bolehlah. Asalkan tidak tajam lah. Next kita pasang nih untuk quick release pedal holder. Oke, ini kita pasang di belakang seat sini. Oke, macam nih. So ketatkan, and then demo. Oke, ini dia. Kita ambil sebelah nih. Dan oke, dari belakang dia akan macam nih. Oke. Untuk senang kita lipat dia nanti, tapi sekarang dia ada handle nih, mungkin susah kita lipat. Oke, next kita pasang botol air nih. Ini aku beli di Mr. DIY brand Bikes. Sebab ini warna kuning hitam, two-tone lawak. Yeah. Alright, settle guys. Inilah dia basikal nih setelah dipasang. So ini kira standar basikal nih sekarang lah, yang aku dapat dari Shopee semua. Anggaran 10 kilo lah simpan berat dia
9.5 ataupun 10. Kalau termasuk single stand nih, ini berat, solid. Ini boleh ganti yang ringan, yang alloy nipis Light Pro tuh. Banyak lagi lah yang boleh ditukar nih. Contohnya macam nih. Kalau mau lagi ringan, beli yang single, bukan quick release punya. Dalam 200 gram, ini sekarang 325 gram macam tuh. Sebab nih, quick release. Oke, untuk keset nih, ini aku belum tes lah, nanti aku tes. Kalau size 36 nih terlalu ringan masih, dan aku boleh angkat untuk naik bukit, mungkin aku tukar 32 ataupun 28 lah. Kasih kecil, dia akan kurang 100 hingga 150 gram lagi beratnya. Oke, untuk seat saddle nih, ini warna di iklan dia kuning lebih kurang macam nih. Sekali sampai fluorescent. Dalam nih nampak jelas lebih kurang lah warna, tapi sebenarnya dia macam pudar terang. Yang ini berat 170 gram, kira ringan lah untuk saddle yang ada span macam nih. Tapi span dia boleh lah, dia ada rasa lembut-lembut sedikit. Ini 170 gram. Kalau mau lagi ringan boleh pakai carbon. Aku akan tukar carbon yang ini, sebab carbon dia ada tone yang sama dengan color nih, kuning. Aku akan tukar full carbon dalam 90 hingga 100 gram berat. Dia sudah buang 70 atau 80 gram. Oke, untuk item lain, ini tanduk. Aku tes lah, ini untuk bukit, panjat bukit lah orang bilang, ataupun turun. Dia akan stabil ataupun selesa. Yang ini aja berat 100 dekat 200 gram, kiri dan kanan. Sebab ini macam dicakap sini alloy, tapi macam besi. Cuma ni sedap lah, lembut ujung dia ada getah. Oke, yang ni kalau buang pakai ini aja, dia akan buang 150 gram lah cincai. Ataupun tukar yang full carbon punya tanduk nih, full carbon saya tengok macam 100 gram kiri kanan atau 80 gram, ringan lah macam tuh. Oke. Untuk brake nih pula boleh tukar yang lagi ringan, macam alloy Light Pro juga ini, ataupun lever dia nih, ataupun satu set nih. Brand Zoom pun dia ada ringan sedikit. Yang ini brand Light Pro. Ada satu brand Zoom, dia berwarna. Oke, itu ada ringan sedikit dari ini. Next, mungkin aku akan tukar. Oke, untuk nih handle bar post nih. Ini teleskopik. Panjang macam ini pun cukup sudah nih. Pak. Oke, teleskopik handlebar. Oke, aku akan tukar yang bukan teleskopik nanti. Size dia ngam lah nih macam ini atau panjang sedikit. Sebab aku pakai M handle dia sudah naik tinggi sedikit, berapa inci, 1, 2, 3 inci lah, 3 inci ataupun 3 inci setengah. Yang ini boleh kurang lagi berat dalam 200 ke 300 gram macam tuh. Sebab ini berat, dia double teleskopik. Oke, next, yang ini disc brake brand Snell nih, berat dia 100 gram untuk satu. Jadi ada dua, dia berat 200 gram. Ada lagi yang lagi ringan sedikit, dalam 70 hingga 80 gram. Yang carbon, ataupun ada satu jenis dia macam ini juga, tapi dia macam brand Deka kalau tidak silap, ataupun ada satu brand tuh yang kosong, tapi dia lagi ringan dari ini. Ini pun mungkin aku akan tukar lah kalau ada warna hitam. Dan quick release nih,
Yang ni aku timbang hari itu kalau nggak silap 100 lebih gram. Aku akan tukar dengan titanium punya brand Riz ataupun ada satu brand tuh. Yang ni 120 gram ataupun 100 gram, 2 biji depan belakang. Kalau aku tukar dengan titanium tuh dalam 40 gram saja. So dia sudah buang dalam 80 80 gram lebih kurang lah, 70-80 gram macam tuh. Untuk quick release ya. Oke. Yang ini pun boleh lagi ringan kalau pakai straight handle. Dia buang 10-15 gram ataupun sikit je lah beza dia. Oke guys, inilah dia standard basikal aku sekarang. Mungkin aku akan buat video ataupun konten untuk test drive basikal nih, apa yang kurang dia. Oke, bila kita nampak basikal nih siap macam nih, nampak macam senang lah kan, tapi sebenarnya susah. Memang susah. Kita tengok orang buat di YouTube, macam saya juga, saya tengok orang build satu biji basikal macam nih, nampak senang, tapi hakikatnya susah. Terutamanya bahagian nih, apa nih, headset nih, ini kena, sebabkan aku tiada tools dia, aku cuma ada tools box untuk pasang nih ya, crank, pendekkan lantai yang basic lah. Yang nih perlu ada, penting. Sebab paling susah dalam semua nih adalah pasang headset bagi aku lah. Sebab aku tidak tools spesial dia yang macam nih. Ini penting lah. Oke. Aku akan beli nanti. Sebab untuk buka headset nih dengan pasang dia, kita kena ada tools lah. Sebab yang paling susah kalau setakat untuk headset nih, mangkok dalam tuh untuk bearing, senang sedikit lah dia. Kita boleh tukul lah pakai kayu macam yang aku buat tadi. Tapi bearing sangat-sangat susah. Itu penting, bearing tuh. Sebab dia senang rusak kalau kita tukul sembarang. Bearing punya permukaan yang plastik. Mujur lah, ada parts nih. Nih, dia cun-cun di dekat tepi itu. So aku tukul guna nih lah. Nasib baik boleh masuk. Oke, ini penting tools dia. Yang lain-lain tuh macam nih rantai. Aku cuma ada untuk buka, tapi untuk pasang ataupun buka klip, aku cuma boleh kasih pendek aja lah. Cuma untuk pasang dan buka klip dia, aku tidak yang macam bentuk pelayar tuh. Tak lah, tengok di YouTube dia ada orang share, dia pakai tali pun boleh. Tali macam nih, ataupun tali apa tuh? Tali lah, tali yang keras sikit. Tali rapian tak boleh lah. Oke, itu aja perkongsian aku. Ini adalah first time aku pasang basikal sampai dah jadi satu biji macam nih. Nanti aku akan kemaskan kabel-kabel nih lah. Ini nampak ndak kemas. Banyak juga lah pengajaran yang aku dapat. Kalau ada tools, bolehlah pasang. Sebab sudah tahu teknik dia kan. Jadi video ini sampai di sini ya. So kita akan jumpa lagi di video yang seterusnya. Dah kisahlah dalam konten mancing ataupun basikal nih. Oke, jumpa lagi di video yang seterusnya. Ciao.